No mitä praeguse Prietsarjase vallandamisteatest arvate? Sen täitsa minä ei toeta, 100% ei toeta sellepärast, et miksi ei käinud see volikogu meiega küsimas, rääkimas inimestega. Siin töötajad kollektiivi rääkivad. Seda muuten võib ju iga inimene ära öelda, et võt, minä pole nõus või siin tehakse seda ja teist, aga inimesed, kes siin siis töötavad, need ju teadvad seda. See, kes seda muuten võib kaevata, ma lukesin täna ajalehest seal neid kommentaare seal internetis, seal on muidugi enamuses on nad Piretit toetavad nii kaudselt aga otseselt, aga Piret on kuldaväärt juht praegus. Siin, et teda süüdistaks siin igasugus asjades. Selleks on natukene süüdi, siin on üürnikuna pensionäride ühendus, kellel juhiks on väga, peab ütlema nõukene kuidagi konfliktne daam. Ja ta lubab omale väga palju, mis üldse ta sageli jääb mulje, et tema nagu tahab juhtida tervet seda päevakeskust siin. Me oleme ju vanad pensionärid, me ei pea niimoodi tülitsema. Kuidas teie olete päevakeskuse elu ja oluga rahul? Selle juhatajaga küll. Ma olen siin igapäevane külastaja, iga lõunal käin söömas ja näen seda olukorda täpselt ja tunnen neid inimesi kõik ja siin on üks niisugune, noh, ma ei tea, milles see tekkind on siis selle Piretsarjase vastu. Just selle sama, mis eelnev inimene rääkis, selle ruumi pärast hakkas Elga Nurmega nagu jonnima, ei taha, sinna tahab pole tuppa minna. Ja teatud, noh, temal on omad pooltajad siin ja, aga suurem osa me kõik, me oleme väga rahul Piretiga. Piret on väga hõiglane, otsekohene, korrektne, juhib väga hästi, räägib kõigiga, on sõbra. See on suur ülekohus. Minu mõelest see Madis Kallas ei ole objektiivne. Ja mida arvate Piretsarjase vallandamisest? No täielik šokk oli. Meil eelse päeva šokkis. Väga, väga, väga halb otsus, kui see jõustub. See ei tohiks jõustuda. Siia ei tule kedagi, järgmine tuleb. Kui see konflikt siin edasi kestab, siis järgmisel on täpselt samad päevad. Kas arvad, et hoopis ära Madis Kallas peaks tagasi astuma? Minu pärast võib küll astuda tagasi, kui ta tõesti nii saamatu on, et ei saanud seda. Toonud siis see nõukogu, noh, lehest me ainult toeme ju, ega muud ei tea. Toonud see nõukogu siia küsinud inimeste käest, aga mitte need tagaselja susistajad. Ta on väga, väga, väga tubli naine, töökas ja aus naine. Ja minu mõelest saadib oma tööd väga hästi. Organiseerib siin ringis kõik asju, mis on, ei ole siin puutu mitte midagi. See on muidu vale jutt. Ja tema vallandamine on täielest ebaõiglane, minu meelest. See ei ole üldse õige. Meie käest ei ole keegi küsinud. Need inimesed, kes räägivad üks juttu, need üldse siin päevakeskus ei käi iga päev. Nad käivad arva, väga arva siin käivad vahetu vahel. Aga igapäevast külalised me teame kõik täpselt ära, kes on või mida keegi teeb. Nemad ei tea seda üldse poolt asjagi nii palju, mina arvan niimoodi. Ja mina olen täielikult vastu, tema vallandumis vastu. Mida teie arvate päevakeskuse eluolust? Kena pole väga mina siin, juhatan väga hea ja vastutulelik ja lõbus inimene ja aus. Ja mida arvate tema vallandamisest? Vallandus pole mõttes, mille jaoks me vallandume. Me ei tea sellest mõnata, pole alve teinud meinud. Ja arvate, et see otsus on väga vale? See vale on nii tõhutus, jah. Üldiselt see on sisemine selline tüli. Inimesed on jäätatud kaheks, aga muidugi, et Piret lahti lastakse, see on väga, väga vale lugu. Ja minu mõelest seal komisjon, see on kõik väga soliidsed inimesed, nii Katrin Keso ja Mare Kirja. Ja ilmselt neid on valesti informeeritud. Mina ei ütle nende kohta küll mitte midagi. Ja mis mõte, et on selle Madis Kallas, et ta on ju nii energiline ja tubli. Aga no muidugi, kui on nüüd valimistel, siis ma ei pole sotsdemokraate küll ei vali. Aga igal juhul see on ülekohus ja seda ülekohut ei tohiks tõesti Piretele teha. Ta on ju inimene, ta ei ole male nupp, et teda tõstetakse ühest kohast jälle teise ja jälle tagasi.
minulle kallal selvästi tõesti, tõesti ei meeldi. Ja siin on alati, võibolla tõesti Piretti olla nii, et ta tuleb iga ühele kohe ukse peale ja kahele, aga ta on sõbralik, vastutulek, abivalmed, no kõik, mis võib olla. Päevakeskuse elu on praegu väga tore, ma ütleks. Ja see juhataja on praegu asjalikum, kes kunagi siin varem on olnud. Kõik ringid töötavad ja kõik üritused toimuvad, mis on plaanitud. Ja siin söögid kõik on tasemel, ruumid on väga puhtad ja see kollektiiv, nii palju kui ma olen nendega rääkinud, see on kõik oma juhatajaga väga rahul ja on väga hämmingus, mis tema ümber toimub, sest me ei saa keegi aru. Muidugi võibolla tõesti on üks punt inimese, kes on loodud protsessi, ma need pole kunagi rahul mitte millegagi, aga minu meelest ei tasuks nendest inimestest nii kangasti tuld võtta ja sellepärast hakati inimest kohe valandama.